Leubeh-leubeh lom uroe nyoe bak rumoh sikula TK, na ibu TK lam kawan nyoe? Ho ka ibu TK, ibu TK keunoe eu, hai. Ibu TK, droeneuh bak rumoh sikula, bèk neupeurunoe aneuk miet tukang joget. Yo ka peudong aneuk miet sikula TK dah, "Satu, satu, aku sayang ibu. Dua, dua, aku sayang ayah. Satu, dua, tiga, sayang semuanya. Hoye." Watèe iwoe aneuk tanyoe i rumoh sikula, peue na geupeurunoe lé ibu, aneuk peurunoe goyang. Hai ibu TK, keunoe eu, droeneuh nak na pahala bak neupeurunoe aneuk miet nyan, neupeurunoe keu aneuk miet nyang mantong cék-cék nyan sifeuet 20. Oh, kon, barô jak sikula TK kami u. TK, TK. Ateueh ya honor. Peurunoe keu aneuk miet, potong bebek Aisyah, masak iku wali, nona minta Aisyah, Aisyah empat kali, soyong ke kiri, soyong ke kanan, la, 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 la. Na mana, na mana, na mana, na mana? Ho ka ibu TK ka, peurunoe keu aneuk miet sifeuet 20. Bèk peurunoe goyang, kawin molod baru tamong syeuruga, beuna seumbah, beuna seumayang. Pakon beuna seumayang? Ibadah nyang pertama sekali nyang neupeuwajéb lé Allah mak seumayang. Ibadah nyang phon-phon that nyang neupeuék di malaikat di hadapan Allah juga seumayang. Ibadah phon-phon that nyang neuhisab singoh uroe kiamat di Allah, ibadah seumayang. Maka syarat peugöt khauri molod nyang pertama, barô tamong syeuruga beuna seumayang. Na seumayang meunoe uroe? Leuhô na? Ladôm meunoe laloe bak kula-kula bu, laloe bak boh-boh bu lam rantang ka tinggai leuhô. Nyang keudua, syarat peugöt khauri molod barô tamong syeuruga, tanyoe ngon teutangga bèk meupaké, bèk meuyeuh, bèk meuklok. Na nyan. Na nyan. Tanyoe ngon teutangga bèk meupaké, ngon teutangga bèk meuyeuh, ngon teutangga bèk meuklok. Meunyoe nyan hana bak geutanyoe, insya Allah ngon peugöt khauri molod, Allah neupeutamong tanyoe lam Maka jimak udép tanyoe bèk deundam modern. Jameun meunyoe thôn 2020 baroesa paké ureueng gara-gara sinyoe. Janda bolong. Ngon janda bolong meuklok ureueng. Ilôn nyang hana habéh lôn piké kon nyan, watèe geukheun janda bolong, na janda hana bolong. Soe boh nan lé bungong nyoe janda bolong, soe boh nan. Até tajak bak awak meukat bungong, taeu bak bungong ka teuglö meunoe sibak, ka tanyong nyoe peue rupa lidah mertua. Teuingat lé ilôn rupa jih mak tuan teupanyang lidah. Bi keumeurah-rah lidah mak tuan hana geujak. Até taeu laén nyan peue teungku, jak ka teuduek lam pot ka teuduek meunan, nyan teungku duda keusepian. Duda keusepian. Macam iboh nan bungong tu. Paké ureueng teungku 2020 ngon janda bolong. Itanyoe na takeubah janda bolong di sampéng rumoh tanyoe na iték angsa. Geupeuleueh iték angsa gobnyan, abéh irok-rok janda bolong. Beudôh tanyoe meutateunak teugok. Hai, meunyoe ka kabloe iték ka peugah geureupoh, bèk gara-gara iték kah, abéh janda-janda bolong teuh. Geuseuôt ureueng nyoe untông hana irok-rok kah. Meunyoe irok-rok kah, ka meuteuk jih. Kai tanyoe paké-paké deundam-deundam sampoe jahat hana meugöt-meugöt. Hai mak meutuwah, meunyoe ngon teutangga tameuyeuh, ngon teutangga tameuklok, ngon teutangga tameuhabéh-habéh, tapeugöt khauri molod, nyan han tamong syeuruga. Cok cuntoh bak Nabi Muhammad. Neukalon Nabi Muhammad, neukalon. Nabi Muhammad hana rasa dendam, dihina Nabi Muhammad, dicaci, difitnah. Tapi Nabi Muhammad tidak pernah rasa dendam di dalam hatinya. Neukalon ni bak saboh uroe Abu Jahal, mak, neuturi Abu Jahal? Ka peugah ayah droeneuh. Neuturi ku ayah lôn, peugah ayah droeneuh. Hai, Abu Jahal, neuturi kan? Pajan kenalan? Oh, na nomor WA droeneuh. Oh, kawat that kok. Ngon Abu Jahal jadi. Bak saboh uroe mak Abu Jahal neukuman neuhôi aneuk buah neuh. Hai aneuk buah lôn keunoe ilèe. Peue na, Bos? Aci kueh mon siat. Maka ikueh teuma di aneuk buah Abu Jahal, ikueh ju mon. Itanyong di aneuk buah Abu Jahal, "Bos, keupeue neumon nyoe?" "Nak rhot Muhammad lam mon. Nak rhot Muhammad lam mon. Ka lheueh kueh mon, ka lheueh kueh mon mandum malam cok tôb lom. Boh mubu boh aneuk." Dikheun di Abu Jahal bak aneuk buah, "Hai, tajak siat bak rumoh Muhammad, tapeugah ilôn sakét." Maka ibeudôh teuk aneuk buah Abu Jahal geujak teuk bak Nabi Muhammad. "Muhammad, gata geujak di Abu Jahal, Muhammad, Abu Jahal sakét." Maka beudôh teuk Nabi Muhammad neujak bak rumoh Abu Jahal. Di dalam peurjalanan Nabi Muhammad neujak bak rumoh Abu Jahal, Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, nyan Muhammad keukasih lôn beuh. Peugah siat bak Muhammad bèk tabi jak bak rumoh Abu Jahal. Dikeue rumoh Abu Jahal na mon, takot-takot Muhammad rhot lam mon. Jibril, peugah siat bak Muhammad, Abu Jahal hana sakét beuh." Maka neutreun malaikat Jibril neujak meurumpok ngon Nabi Muhammad. Neukheun lé malaikat Jibril bak Muhammad, "Muhammad, neupeugah lé Allah gata hana neujak bak rumoh Abu Jahal. Kareuna dikeue rumoh Abu Jahal na mon, takot-takot gata rhot lam mon. Muhammad, geupeugah lé Allah, Abu Jahal hana sakét, Muhammad." Begitu Nabi Muhammad karab trok bak rumoh Abu Jahal, ban lheueh meurumpok ngon malaikat Jibril, neubeudôh Nabi Muhammad neugisa neujak woe. Bak watèe Nabi Muhammad neujak woe, neujingok di Abu Jahal lam rumoh, Muhammad ka neuwoe. Meudeuhôi teuk, "Muhammad, Muhammad, bèk lé tawoe." Hana sadar Abu Jahal teungoh neuhôi Nabi, duek lam mon. Seunjata makan tuan. Rupa jih mi, hinan kana contoh cit. Mudah contoh, meunyoe geutanyoe tafitnah gob, tanyoe taupat gob, tanyoe takhianat gob, meuwoe laknat ateueh droe teuh lagèe Abu Jahal. Maka jadi meunyoe na ureueng khianat droe, neuanggap jih gata nyan mak. Mak meunyoe ureueng inong teungku, kon Abu Jahal, akai gobnyan sama ngon Abu Jahal. Bak watèe Abu Jahal ka rhot lam mon, neukheun lé Abu Jahal bak aneuk buah nyan, "Wahai aneuk buah lôn, tacok taloe lôn, lôn ka rhot lam mon." Maka ditunyong teuk taloe di aneuk buah Abu Jahal. Ditunyong taloe, maken ditunyong maken han trok. Ditunyong lom, maken ditunyong maken han trok. Abéh taloe-taloe, Abu Jahal teutap han trok geumat taloe. Geukheun lé Abu Jahal bak aneuk buah nyan, "Hai aneuk buah lôn, nyoe kon taloe. Aci jak hôi Muhammad siat, peugah lôn ka rhot lam mon." Maka beudôh aneuk buah Abu Jahal. "Muhammad, Abu Jahal ka rhot lam mon, Muhammad." Nyan neudeungoe lé Nabi mak, neubeudôh Nabi neugisa. Bak watèe Nabi Muhammad ka trok bak rumoh Abu Jahal, ban neujingok lam mon, biet-biet Abu Jahal lam mon. Nyang aneh kon nyan mi. Neukheun lé Nabi Muhammad bak Abu Jahal, "Wahai Abu Jahal, meunyoe seandai jih lôn uroe nyoe sanggob lôn peuteungoh gata u darat, tatem meuiman keu Allah?" Geuseuôt Abu Jahal, "Lôn tem." "Hai Abu Jahal, meunyoe seandai jih lôn uroe nyoe sanggob lôn peuteungoh gata u darat, tatem meuiman keu lôn?" Geuseuôt Abu Jahal, "Muhammad, meunyoe gata sanggob tapeuteungoh lôn u darat, lôn meuiman keu Allah, lalu meuiman keu gata." Maka neuseunyum jaroe Nabi Muhammad mak. Bak watèe neuseunyum jaroe Nabi, jaroe Abu Jahal neujok bak Nabi Muhammad, maka Abu Jahal leupah geuteungoh keunoe u darat. Bak watèe Abu Jahal ka trok u darat, ka keujadian mak. Geukheun lé Abu Jahal bak Nabi Muhammad, "Muhammad, luar biasa sihé kah. Ilôn Muhammad, meunyoe lagèe nyan hayeue sihé kah, sampoe inoe hat lôn han kumeuiman keu kah Muhammad, sampoe inoe hat lôn han kumeuiman keu Tuhan kah." Rupa jih uroe nyoe mi na peunyakét lagèe peunyakét Abu Jahal. Ureueng lheueh tatulông ipok teuh kan? Ka nyoe mi, bang lakèe mutang bak geutanyoe, demi deku-deku. Bahkan neukli. Inong neukli, inong neukhem. Rupa jih meunyoe klik sidroe, meunyoe khem ramé-ramé. Papa neukli, tiyak tamong rumoh sakét. Jadi, Nabi mutang péng 500 ribèe, 3 minggu kubayeue. tapeu-utang péng 500 ribèe, Teungku, hana bayeue-bayeue, watèe talakèe bayeue, mama teuka meuninggai keunan. Na peunyakét nyan? Ban jak bak keudè gob mutang lom. Teungku neubri breueh lôn saboh sak, até keumeukoh kubayeue. Teungku neupeu-utang lôn jak péng 2 juta, até keumeukoh kubayeue. Watèe talakèe até keumeukoh, mama teuka maté keunan. Nyan mi, bèk neupriyoh-priyoh, bèk neuingat sapeue, nyan neuingat laju, akai gobnyan hana ubeut tamah ngon Abu Jahal. Nyan na peunyakét nyan, Teungku. Lheueh tapeuteungoh lamon ipok teuh. Lheueh tapeuteungoh lamon ipok. Na nyan peue hana? Na peue hana? Ilôn meunyoe ingat kheun hana, hak patéh ikei. Ikei ubé hak patéh nyan. Ya, Teungku. Ureueng agam bak jak keudè kupi di hari dai. Boh kupi lhèe boh, boh, singoh péng. Kuéh dua boh, roh nyan boh, singoh péng. Até cék-cék, até lakèe hai. Ata baroe, Abu, pajan kujak kupi kah, pajan, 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 pajan. Nyan ureueng nyang buka kupi, bèk neupriyoh. Nyan akai peunyakét nyan Abu Jahal. Akai sama. Mam nyoe lakoe lôn, Teungku, nyang keu meunurot nyan. Bak lakèe mutang péng lé miet takue geude, Teungku, tudong klik lam. Keuneuk cék-cék kadok keumpun. Pih noh hana tanyong ka? Maka mak, barô tamong syeuruga ngon peugöt khauri mulod ulang bak sot, tanyong ngon teutangga bèk meuyuh, bèk meuklok. Leubeh-leubeh lom lam gampông udeb bèk udeb meukeulompok mak. Nyang ka udeb ka meukeulompok, dusun nyoe ka hana paih ngon dusun jih. Aneuk muda ka hana paih ngon ureueng tuha. Tapi gampông nyoe lôn kalon aneuk muda kompak that ngon ureueng tuha. Meunyoe hana kompak, hana meunoe mi. Ho ka ureueng tuha, ureueng tuha, meunyoe aneuk muda jipeubuet sesuatu nyang gèt, tanyoe ureueng tuha dukung. Bi jempol keu aneuk muda. Takheun aneuk muda, thon ukeue beuseumangat lom beuh. Ladôm meunoe na ureueng tuha lam gampông ladôm tu. Di saat aneuk muda ka jiprogram nyoe, kamoe meuyak program beuet. Di kamoe nyoe watèe mulod meunoe meuyak peugöt. Nyan duek bak keudè kupi ureueng tuha. Ah, nyan aneuk muda ka tu ék manoe. Nyan meunyoe na tutôk ureueng tuha lagèe nyan, aneuk muda bèk-bèk meurém-meurém. Lam musém dok-dok aneuk baton aja keuneuk. Na peunyakét nyan, nyan tu. Daerah ilôn deh, bana aneuk muda kai pudek pun nyan tumpang keu ié bak keudè kupi. Nyan, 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 awak nyan. Tu ék manoe, nyan, tu ék manoe. Nyan na peunyakét nyan tu. Itanyoe kiban udeb lam gampông, fa'tabiru kal yadain wa la ya'tabiru kal udhunain. Udeb geutanyoe lam gampông bèk meukeulompok-keulompok. Fa'tabiru kal yadain, udeb geutanyoe beulagèe dua boh jaroe. Saling kompak. Aneuk muda ngon aneuk muda beukompak, ureueng tuha ngon aneuk muda, ngon ureueng tuha ngon aneuk muda beukompak, aneuk muda juga ngon ureueng tuha beukompak. Fa'tabiru kal yadain. Udeb geutanyoe beulagèe dua boh jaroe. Neukalon lôn beucontoh keunoe. Taneuk beuet nyoe siblah han ék. Watèe tabeuet siblah ngon jaroe wie, dikheun lé jaroe uneuen, wie, nyan pat lôn, kompak. Wa la ya'tabiru kal udhunain, udeb geutanyoe bèk lagèe dua boh punyueng. Neukalon dua boh punyueng, ibeudôh punyueng wie, ijak sitép punyueng uneuen hantom pernah meurumpok. Punyueng wie na tom ieu tungkik punyueng uneuen. Neuturi tungkik nyan. Ka jus pokat. Jus pokat tungkik nyan. Punyueng wie hantom pernah dikalon punyueng uneuen, meunan cit lom punyueng uneuen hantom pernah dikalon punyueng wie. Maka udeb geutanyoe lam gampông, udeb bèk meukeulompok-keulompok, udeb geutanyoe lam gampông beulagèe dua boh jaroe, fa'tabiru kal yadain, wa la ya'tabiru kal udhunain. Maka mak, syarat peugöt khauri mulod barô tamong syeuruga, tanyoe udeb ngon jiran bèk ngon teutangga bèk mupake, ngon jiran bèk meuyeuh, lam gampông udeb bèk meukeulompok-keulompok. Itanyong lé ureueng, "Teungku, Teungku, ka jeuet cit meunyoe ureueng kaya na peugöt khauri mulod, Teungku, na péng tu?" Mai kamoe nyang gasien-gasien kiban cara, Teungku? Kon hawa cit singoh uroe kiamat sapat ngon Nabi lam syeuruga. Kon hawa meusti kamoe, Teungku, di blang padang mahsyar singoh meurumpok syafaat Nabi Muhammad. Mak, keuneuk neueu mi. Tanyoe nyang hana beulanja mak untuk tapeugöt khauri maulid. Maka di setiap troh 12 Rabiul Awal mi, tasambot uroe lahé Nabi Muhammad ngon tabaca Al-Qur. Na tom tabaca? Na tom? Baca. Itanyoe meunyoe na meuninggai lakoe, na cok Yasin nyoe. Teurakli, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dikheun di aneuk teuh, "Hai mak, keupeue baca Fatihah dan baca Yasin? Ka kuteupeu titeh hana teupeu kayu dah." Bak ureueng meuninggai ku, rupa jih Quran hantom taeu. Maka di mak, meunyoe tanyoe hana beulanja, sambot uroe lahé Nabi Muhammad ngon tabaca Al-Quran. Cok Quran ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Tadi lam até, ya Allah. Al-Quran nyang lôn baca nyoe, ya Allah, untuk lôn peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Teungku, Teungku, idong Quran pih hanjeuet lôn baca, Teungku, na cara laén? Na mi, ngon cara meuseulaweuet. Na tom seulaweuet mi? Pajan? Lheueh seumayang, nyan sira leupat leukom. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Meunyoe ureueng agam meuseulaweuet uroe Jumat, taeu biasa sira jak nyan. Sira teubiet luwa meuseujid. Geukheun lé Teungku Imum, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Amin. Beudôh. Sallallahu ala Muhammad. Sira sitok-sitok. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, hai pancuri paléh tu. Ka gadôh silop kèe. Lam teungoh meuseulaweuet teumeurumpok keu paléh tu gob dah. Han watèe kadang keurong ku, pèk uroe Jumat, uroe teungoh meugreb ku di jamaah ku. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Teungku Imum. Amin. Sallallahu ala, beudôh, beudôh, trok rumoh Muhammad. Padahai mikan meunyoe surah tanyoe ureueng inong, mak, mak, ngat that tameuseulaweuet ni. Sira tacroh bak manok beungoh mata sapi jilakoe deungon. Tapeudeb di kompor, tacroh bak mata sapi jilakoe. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina. Masih. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ha, teuma i kawasa, cok manok mata sapi lambung. Bos, udah. Meuseulaweuet meurumpok boh manok mata. Watèe musém jak u blang ni, karab seumula lom nyoe. Hinoe nyang seumula soe? Ureueng inong peurumoh agam. Ai, tanyoe ureueng seumula bèk lagèe tiong mah. Eh, bèk lagèe tiong mah. Bèk lagèe tikoh teng. Uroe nyoe padé lagèe nyang taglong lam blang lagèe pajoh tikoh. Lagèe nyang tapula kai pajoh di tiong. Rupanya ureueng seumula lagèe tiong. Sa geupeutron api lam blang geukheun bak ngon geuh, thok geuh. Ada perempuan ada pegang. Cukup gawat kejadian. Putra kejadian. Ka mula, ka mula. Pakon ka mula? Ka mula beuklamah dakwah Ibrahim. Ibrahim. Am. Mantap, mantap. Mantap apa? Hai, mantap apa? Pan, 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 dah. Nyang tanyoe habéh laju. Lagèe nyan deuh ka seumula, padé ka habéh di tikoh. Rupa jih ureueng seumula lagèe tikoh. Uroe nyoe mak neubalek cara mi. Neubalek cara. Watèe neuseumula mak neumeuseulaweuet mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Ka siap, geukheun ka siap. Mulai. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Geujak po blang tumpang keu, ya Allah, po kapuwoe mandum lam blang nyan. Bék rayeuk-rayeuk cit hireuen gob meuteuk. Leubeh-leubeh lom meutuah teungoh tayue aneuk miet keunan mak. Hai keunan ureueng nyang kaya-kaya. Aneuk miet mi bék neupeubiasa éh lam ayôn dét-dét. Na inoe. Na kawan nyoe. Neupeurunoe keunoe. Hai, tanyoe mak aneuk miet bék neupeubiasa éh lam ayôn dét-dét. Meunyoe sinyak adoh tapeuéh lam ayôn dét-dét, watée rayeuk sinyak dét-dét nyan, idéh kureueng sayang keu mai. Kon meutuléh lam kitab. Bék salah. Meunyoe rayeuk sinyak dét-dét nyan, meunyoe teungoh ubeuet adoh tapeudét-dét, watée rayeuk jih kasih sayang keu mak jikureueng. Pakon kureueng Teungku? Tapi aneuk miet sidroe layeue idét-dét jikeurok mata aneuk miet teuhubong. Blek-blek mata ho ka mai. Tinggai poh hana mai. Meunyoe aneuk miet tapeuéh layeue mak, tapraktek keudroe teuma. Tapraktek keudroe mata aneuk miet ateueh mak dikalon. Dan ka tu dieu dan ateueh mak geukhem meseh, boh teuh uwa. Aneuk miet hehehe. Ya kan? Ikheun gata teungoh ieu lé teuma, deungon sabab pandang meumandang mak, maka ditimohlah rasa kasih sayang. Ban ka ditimoh rasa kasih sayang, maka timbullah rasa cinta. Maka tanyoe ureueng inong jangan pandang meumandang. Leubeh-leubeh lom awak eungkôt-eungkôt nyan. Watée trok awak eungkôt-eungkôt lam gampông nyan bék that. Dolah, ka bilah kureueng. Ka pandangan pertama awal kita berjumpa. Lagée malam nyoe nyoe that eu dulu. Kok neukheun balakoe neucuba. Pu, teungku dakwah bunoe kok blang hameh ju. Mai tapi aku gak nyangka. Até lôn eu dan meujindong gak nyan lakoe lôn uroe nyoe hom nyoe. Nyang karu tu. Nampak ni? Até ka peuéh aneuk miet beuna tameuseulaweuet mak. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. La ilaha illallah, beumeutuwah boh até ma, meutuwah aneuk beumangat asoe, malam ngon uroe Tuhan peulara. Aneuk miet teungeut yah meugroe-groe sampoe. Mana beutôi? Inoe na mantong na tanyan mi? Pada cok uroe nyoe pula mamak. Ma aneuk miet uroe nyoe bubé kaca limon. Até na aneuk bubé kaca minyeuk angén. Iklik ma iklik aneuk-aneuk. Mamak jaman now mi. Cok aneuk tik lam ayôn. Peugah TikTok. Ayah Malaysia ini. Peugah TikTok. Lheueh mandi ka wangi, jak saban selfie-selfie. Nyang kheun lom, "Papa pilih yang mana? Perawan atau janda?" Nyang tatanyong bak ureueng agam, peunteng piléh jih. Pakon aneuk miet uroe nyoe teungku, po galak teungku joget-joget. Bak rayeuk ka gorek jeugang sini goyang-goyang, rupa jih watée roh ubeuet aneuk manyak nyan mak jih peujoget-joget. Leubeh-leubeh lom uroe nyoe bak rumoh pula TK, na ibu TK lam kawan nyoe? Ho ka ibu TK, ibu TK keunoe na, hai. Ibu TK, idroeneuh bak rumoh sikula, bék neupeurunoe aneuk miet tukang joget. Yo ka peudong aneuk miet sikula TK dah, "Satu, satu, aku sayang ibu. Dua, dua, aku sayang ayah. Satu, dua, tiga, sayang semuanya. Hoye." Até iwoe aneuk tanyoe i rumoh kula puna geupeurunoe lé ibu, aneuk peurunoe goyang. Hai ibu TK, keunoe neu, idroeneuh nak na pahala neupeurunoe aneuk miet nyan, neupeurunoe keu aneuk miet nyang mantong cék-cék nyan sifeuet 20. Oh, kon, barô jak kuliah TK kami u. Kan kuliah TK. Até beuh ya honor. Peurunoe keu aneuk miet, potong bebek Aisyah, masak iku wali, nona minta Aisyah, Aisyah empat kali, soyong ke kiri, soyong ke kanan, la, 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 la. Na mana, na mana, na mana, na mana? Ho ka ibu TK ka, peurunoe nyan keu aneuk miet sifeuet 20. Bèk peurunoe goyang keu aneuk miet. Maka di uroe nyoe aneuk miet cék-cék ka jitipu goyang tu. Goyang inul. Tanyoe ma ladôm bangga lom. Keunan geujak pesta tamé dara teumantong cék-cék tapeusok bajèe kumang nyan. Takheun lom, ci goyang dek, dek, coba goyang. Meuteu'oh aneuk kèe nak carông ikeungon. Igoyang aneuk seuseue. Keunan, adik coba lagi goyang, nyan mai lampôh beutulông. Pih hinoe hana kah? Hinoe hana kah? Hinoe hana hinan du. Hinoe hana, até neukheun hana tangkang kaleh raya. Hana, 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 hana. Bèk ilèe nibak neukheun nyan, na grah. Oh. Neuduek mantong. Pupoh tapiôh. Poh 2. Neuék keunoe lôn bak woe. Woe bak that mak, aneuk miet mak beuna tapeura. Hinoe na praktik kan? Na keu hana ladôm cara geupraktik aneuk miet salah mak. Neukalon ladôm cara geupraktik, lôn keunoe kon hana mandum teumpat na mi, tapi lé salah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nyan salah ni. Salah. Pakon salah Teungku? Ka tapisah-pisah huruf ha ngon kalimat alif lam, Allah. Maka bèk pisah-pisah mak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ladôm bèk tamah-tamah ata laén. Ladôm na geupraktek ni, tapi ata laén geutamah. La ilaha cok di ong. Ha illallah, la ilaha, hei burung, hai, hei burung, hai. Ha illallah. La ilaha, hei hantu, hei hantu, hei. Cok i pae, cok pae. Ha illallah. Hai ni, pat meutuléh la ilaha cok pae ha illallah. Pat meutuléh.